Mtsikana uyuyu anabowoledwa ndi kuyikidwa maskru mmutu mwake okwana 15 oti adziongola misempha ya khosi lake lomwe linkadebedera osalimba. Mtsikana uyu ndi ndani? Ndi chani chinayambisa kuti khosi lisamalimbe? Zinatheka bwanji kuti mascrews alowe mpaka mmutu? Moyo wa masiku ake onse umamuyendera bwanji? Ndine Dean Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira. Ali ndi zaka 27 ndipo dzina lake ndi Stephanie. Anabadwa zabwinobwino muja momwe mwana aliyense abadwira, koma atakwana zaka zitatu anayamba kuoneka osalimba khosili, kumagonekera kumbuyoku ngati palibe nsanamira ndithu. Akayima nkumagwa osatha kuyimirira bwino lomwe, ndipo atapita ku chipatala anapezeka ndi vuto la chipatala lotchedwa Duchenne Muscular Dystrophy DMD, yomwe imapangisa munthu misempha yake kukhala yosagwira ntchito ndipo amakhala munthu olobodoka ziwalo ngati khosi, mikono, miyendo ndi zina. Achipatala anauza mayi a mwanayu kuti mwanayu moyo wake suuzapitilira pa zaka 7. Pachifukwa ichi akuyenera kumpanga sajale kuti misempha yake izitha pang'ono-pang'ono kumaongoka. Mayiwo anagwirizana nazo ndipo madotolo anabowola chigaza cha mutu cha Stephanie m'malo okwana 15 ndikulowesa mascrews 15 ndikumanga chingwe kuchokera m'mascrews amenewo ndi kuchikweza mmwamba ku chitsulo chotchedwa halo, chomwe iye amakhala ali pompo nkumayenda nacho ngati chikuku. Amadyera pompo, kukulira pompo, kupanga zonse zofunikira pompo. Amasamalidwa ndi mayi yake komanso mchimwene wake yemwe amathandizira zina ndi zina za Stephanie. Pano anakula ndipo ali ndi zaka 27, koma Stephanie ati adzakhala ali mu kondishoni imeneyi mpaka kalekale. Ndiye pachifukwa ichi sakuyenera kuziyang'anira pansi pa chilichonse koma kunjoya ndi moyo monga momwe inu ndine tichitira. Amavina, kuziphoda, kuzijambula, nkumatumiza pa social media, moyo nkumapitilira. Oonera nsanga, moyo ndi uwu tinapatsidwawu ngwaulere, sitinagule kapena kuvutikira. Tonse tili ndi mavuto ndipo mavuto athu si ofanana. Vuto lili mbali ina koma mbali ina ndiyopanda mavuto, ndipo mbali imeneyi yomwe ingatipatse ife chansi chosangalala ndi chifundo cha Mulungu pa ife. Kwinaku tikumpembeza ndi kumapempha kuti atichotsere mavuto omwe tili nawo mmoyo kumapitilira. Muli mulimbi ndi madera ozungulira ndipo mwaswa LCD pa foni yanu. JKY Mobile Technologies, nkhokwe yeniyeni ya ma LCD a foni ya mtundu wina uliwonse. Awatu si ma LCD opangidwa kundilande oti kungoyika foni pa dzuwa nkuzapeza inki wakhavukiratu. A JKY Mobile Technologies akupezekanso ndi zipangizo zosiyanasiyana za mafoni, machaja, mabatire anyathwa ndi zina zochuluka. Iwowa amaflasha mafoni kutsekula network ndi zina zambiri. Ayimbireni foni pa manambazi mukuwaonawa alakatule zambiri okha. Osayiwala kupanga share Stephanie, mtsikana wa ku America.